Дагестанехь бакъонаш ларъярхо лаьттина Рустамова Гюльнара йийна Шемарчу Бакхус эвлахь. Болчу хаамашца, еарин дийнахь Шемарчу оцу эвлахь Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхойх бух биссинчарна тӀе тохарш дечу заманчохь йийна иза. Шеман малхбалера Бакхус цӀе йолу меттиг схьаяьккхина Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн гӀоьнца Шемарчу оппозицино бӀеннашкахь тӀемалой карабахана аьлла хаам баьржира еарин дийнахь. Оцу юкъанна Нохчийчуьрчу 29 шо долчу Дагаевна тӀехь йолийна кхел йирзина пӀераскан дийнахь. Шемарчу Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхошна гӀо латтийна ву аьлла бехк тӀечӀагӀбина, 2 шой 6 буттий хан кхайкхийна жимачу стагана набахтехь яккха. Мордоверчу Икка-пхиъ олучу набахтехь латточу Нохчийчуьрчу тутмакхаша протест еш шайн гешна чевнаш йина. Геш этӀийначу иттаннах, шайлахь Нохчийчуьра бахархой а болуш, хааме даьккхинарг бакъ хилар чӀагӀдо Нохчийчуьрчу бакъонашларъярхоша. Тутмакхийн гергарчара дӀахьедарца, дуьххьара йина протест яц иза. Набахти белхалоша лелочу Ӏазапашна дуьхьал кест-кеста шайна тӀе куьйгаш хьо лецначара. Ткъа Кисловодскан кхелехь машенан урхалла де бакъо шегара дӀайоккхуш бинчу сацамна латкъам бина ийначу кепехь латархочо Емельяненко Александра. Ши кӀира хьалха Кисловодскехь некъан хьовзам хиллачул тӀаьхьа лаьцнера иза полицино, малар а мелла машен лелош хилла аьлла. 30 эзар сом гӀуда а хьарчош, цхьана шарна а, эха шарна а машенан урхалла дар дихкира цунна кхело. Наркотикаш лелийна аьлла бехке вина Чернокозоверчу набахтехь хан токхуш волу «Кавказский узел» агенталлан корреспондент Гериев Жалавди гӀуда тухучу изолятор чу кхоьссина дейтта денна а, буьйсанна а. Бахьана ду талламаш бечу хенахь иза камера чуьра ара ца валар. Могуш воцуш вара иза, цундела гӀора ца хиллера цуьнан гӀатта, аьлла дийцина набахтерчу хьостано. Иштта бу Маршо радион боцца хаамаш. ХӀорш кхиберш шийра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.